Tini Sub-ZDO exam runani thangmani belai kheno borok kobangma ani exam center kalaikha Birendranagara tei lamao phaitei angtamo kaijangnai manui bokha nai di. Hello bayarok jotono phone kaham tini hinke to Sub-ZDO ni exam jotono saiman tongo hinke ani exam center kalaikha jiraniyawo hinke khumulung ni simi jiraniyawo thangnani to asuk time nangya hinke norongni exam center boro kalaibekha comment khlai sadi tei norongni exam bahayong kha exam paye abo norok comment khlai sadi hinke angki to tak ongkhor senai hinke norok tai je exam rodai rongno jotono best of luck hinke norok bai tabuk direct exam center ro thangai malai senai nai tongdi. Tabuk hinke chung thangui tonglayo ke thangtutuino iko lamao bachabai jakbo nogoi thango obo rogongkha yakli school tei PTI college je exam center kalainai rok borok bohaino belaino borok kobangma naisingbai tongo hinke yang college bwskango bohaino naisingbai jak taimong yakhoba gate fiogoi rojak yakho hinke norok tomungno ani blog je kawi tongnai rok hinke khoroksa khoroknai phano kawi tongkhe ani blog no nogoi tongkhe norok comment khlai sadi ang kakha hinai hinke chungbo tai besi nanglak sogainani daktoino sogaina nai tongo hinke norok nai tongdi. So finally chung sokpaikha chini exam center ro iko borok kobangma jotono kothom laijak haipano chini taimong yakho aboni bagoi ang wansoka o je gari parking khaimani aro no thangai bathaklai tongano hinai inke playground belaino kotorma koar tongthotogongjak tei tini ni weather bahaino asungno kahamangjak satung butung ya wataibo phaya nobar sip belai kheno tongthogoi tongo tabo khe naisingmang kisa seler jangmani haisiongoi tongsiwang inke satung butungoi tongtiro tei wataibo khre phai tongtiro. So finally asung naisingmani yagulo tabo khema hapsinai ge bag khe to bisingo ma daya ge ba iko janija jotono ID proof tikhlailai tonglayo doprokele rohimani okogle soino asuk ID card naitungmani si manyangoi tongo tabo khe jotono manui rok na bayei ready shedi engei habui tongo kono mote khaioi exam paye ongkhorjakha ani husband no naitugoi tongo biangjani ong tongkha hinai abosi bokhe iko anosi camera jak angke sai manja jayaba naitugoi tongjao ta inke exam hamtong hamyatong ani mukhango hinke tondrok always smile no nugnai tini ni question no ani opinion hinke asuk easy buya tei asuk tough buya tamni hinke kisa puzzle system khaioi borok rei rojak aboni bagoi belaino time nango ke confuse ongoi thango hinke angke tomta hayongjago norok ni opinion norok borodi bahai nangjakha question hinke chung tabuk lamro laikha nok bkhak ko watei phaijak ba lamao hamyang tongkha naidi ke carefully khaima thango turuk khaioi nai tini to taibasi bike gari kobangma lama lamtrung hinke nogo kifiltei kisa jirania hatiwa haboi iko dragon fruit tei boni bufang eba khe chara paina nai tongo hinke dragon fruit ki tangmar kheno thokjago aboni bagai ang kaina bo musungjago ke waisapano to kaiya kho saibo manya haipano haino hawa talangai phoboi rena hine wansago iko paina nai tongo bokong kongsa 25 rupees ngaro total charta tongo 100 rupees ni hinke ang to waisapano dragon fruit bufang kai rok masaya kho norok please saiman tongkha ano kisa comment khlai sadi buma hai process khai kai ang norong trick no use khainai ang kono phano saimaya ang belain thokjago aboni bagai ang kaina bo musungo hinke oro hinke per kg bethai 250 rupees khumulongo hinke 400 naidi busuk bangi tongkha aboni bagai oro no paitelanga no hinoi wansago iko thainoi paina nai tongo hinke o thainoi no 600 gram ni saka ongkha kendrok please kisa sadi dragon fruit bahai process khai kai ang norong ni trick no use khainai hinke ko nawina kha bathai bai chara bai khaiei hinke obo belai no sollayo sisu bufang bai busu gonang ni bagai pana ni kiri jaksogo angkhe hinke tabo bono cycle lo berei thanglai sinai nogo ko yafari rekha bathai no hinke bego dawi ro sinai hinke chara no hinke haino extra khaiei wai khlai na sinai iko khachiwi rekha hinke chini cycle gana ro no oro muya bo belaini fresh phalai tongo tei muitu bubar bo hinke muya hinke to chana na kaijak sokang hani bagi pailia muitu bubar khe paina kha muitu bubar rok yang belai khen thokjago muitu bubar tei nog ni tharok hinke ke ko chung khumulungo sokpai kha hinke chung tabuk hotel ni iko ready made direct mai mui paiti pheka
nogo hingke to songui kelang slablia je tongmani abon chalai thangka hingke ba ikon paiti phaika hotel ni obo hingke khumulung hotel ni mungno belai kheno thogobong ni aro asike borok bo bango chanai bo bango aboni bagui naisingui chawi malia chung packing khaiti phaika hingke tabuk nogo chalai sinai hinai hingke chunui chung to khorok nai hingke ba hingke orono mairang bo mano hingke ba orono chasinai at least honani to nanglia khibi rohormi mano free se mano hingke ba oron chalai sinai keom tahai kagos kusungo mairok tui chamani sasi chaya saiman tongphang tei tam khainai ukhoimani bagui ko masa sinai ta hingke chung mai chalai grana hingke tini nani vlog osok jora tini mo thakjak sinai norok bai malainai ani next vlog o hingke ani next vlog naisingui tongdi jotono kaham kwrwng tei sep tongbai di।